Mzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani abale ndi alongo mu programu yathu ya Tiyankhuleni Ambuye pa siku lero lachisanu mu mulungu woyamba mu nyengo ya Lent. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Ezekiel mutu 18 ndime ya 21 mpaka 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Patricia Monjeza kuchokera ku Holy Rosary Likuni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu tenga wabwino wa Mateyo Woyera mutu 5 ndime ya 20 mpaka 26. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Meshach Banda, a Capuchin Franciscan kuchokera ku St. Padre Pio Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ambuku la mprofeti Ezekiel. Chauta adanena kuti munthu ochimwa akaleka machimo ake amene ankachita namamvera malamulo anga onse ndi kumachita zolungama ndi zokhulupirika, ndithudi ameneyo adzakhala ndi moyo, sadzafa. Zoyipa zake zonse zidzakhululukidwa. Adzakhala ndi moyo chifukwa cha ntchito zake zolungama. Ine Ambuye Chauta ndikuti, kodi imfa ya munthu oyipa ine ndimakondwera nayo? Iyayi. Koma ndikadakonda kuti oyipa aleke njira zake zoyipa ndi kukhala ndi moyo. Koma munthu wabwino akasanduka oyipa namachita zonyansa za mitundu yonse zimene anthu amachita, kodi munthu oteroyo nkukhala ndi moyo? Iyayi. Ntchito zake zonse zabwino sizidzakumbukika. Wapalamula, wachimwa, adzafa basi. Koma inu mumati, zimene Ambuye amachitazi nzopanda chilungamo. Tamvani tsono Aisraeli inu. Kani zochita zanga ndiye zosalungama? Kodi si zochita zanu zimene zili zosalungama? Ngati munthu wabwino aleka kuchita zoyenera namachita zoyipa, adzafa chifukwa cha zoyipa zakezo. Komanso munthu oyipa akaleka zoyipa zake namachita zoyenera, adzapulumutsa moyo wake. Poti adazindikira kuyipa kwa zolakwa zake nazileka, ndiye kuti adzakhala ndi moyo, sadzafa. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amtenga wabwino monga adalembera Mateyo Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, chifukwa chake ndikukuwuzani kuti ngati kukhulupirika kwanu sikuposa kukhulupirika kwa aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi, simudzalowa konse mu ufumu wakumwamba. Mudamva kuti anthu akale aja adawalamula kuti usape. Aliyense opha mnzake azayenera kuzengedwa ku bwalo la milandu. Chabwino, koma ine ndikukuwuzani kuti aliyense opsera mtima m'bale wake azayenera kuzengedwa ku bwalo la milandu. Aliyense onena mnzake kuti wopanda pake iwe azayenera kuzengedwa ku bwalo la pamwamba.
ndipo aliyense onena mzake kuti chisiru azayenera kukaponyedwa ku moto wa ku Jehena. Chifukwa chake ngati wabwera ndi chopereka chako kuguwa, nthawi yomweyo nkukumbukira kuti mzako wina ali nawe kanthu, siya chopereka chakocho kuguwa komweko, ndipo pita kayambe wayanjana naye mzakoyo. Pambuyo pake ndiye ubwere nkuzapereka chopereka chako chija. Uziyanjana usanga ndi mzako wa mlandu, mukali panjira yopita ku bwalo la milandu, mukuopa kuti angakupereke ku woweruza, woweruzayo angakupereke kwa msilikali, ndipo msilikaliyo angakuponye mundende, ndipo ndikunenesa kuti suzaturukamo mpaka utalipira zonse. Mutenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Ambuye Yesu Kristo, mutenga wa bwino wa lero, akutipunzisa za zimene zinthu zosunga mtima zimabweresa pa moyo watu. Kuti chinthu chonse chimene timachita choyipa pansi pano chimachokera mu mtima mwatu ndi maganizo atu. Poyamba chikakala mu maganizo atu, chakala mu mtima mwatu, chizabereka zipaso zabwino kapena zoyipa. Ndiye pasiku la lero Ambuye akunena za kukululukirana. Ndiye ngati sitikululukira nzatu, mukwiyo uzabereka zipaso zoyipa, maka zimene zizatera mu imfa. Timamva malembo oyera amatiuza kuti chimo likafikapo limabweresa imfa, limabereka imfa. Ndiye pamene tikusinka pankani ya kukululuka, tifuna kunena chani. Timaziwa kuti ife tonse pa moyo watu kawiri timakala ndi anthu amene timawachula adani atu. Koma chifukwa cha kusakululuka pachiyambi kapena nkani ngakale yaing'ono, koma chifukwa cha kusakululuka pachizungu amati we start nurturing the pain or the anger, pamapeto timapeza kuti tachita zinthu zimene sitimnali kuyenera kuchita. Chifukwa mukwiyo uja ukupita ukukula kukulira mu mitima mwatu. Ndiye chimene tiyenera kuchita ndi kupempha Mulungu kutipasa mtima wokululuka. Chifukwa ngati sitikululuka tizabweresa ziwawa pa ziko lapansi. Ndiye chifukwa chake kawiri tikauza muntu kuti ukululukire mbale wako, amanena kuti siuziwa chimene anandichita uja. Koma ifenso tikanena choncho tizizindikiranso kuti ife amene tikusunga mukwiyo, chifukwa sitikufuna ena aziwe chimene anatichita muntu uja, ifenso sitiziwa chimene mukwiyo uja uzatichita mmoyo watu. Timaona kuti nthawi zina tizakala ndi mavuto ngakale amutupi ngati sitikululukira anzatu, tizadwala matenda amutupi. Mwachisanzo masiku ano matenda a high blood pressure akuchuluka kwambiri. Ndiponso tikapita kuchipatala au chipatala amatifunsa kodi chimene chikuvutisani ndi chani, chimene muli nacho kukosi ndi chani. Nthawi zambiri timanena ayi palibe, koma chilipo. Chifukwa amaziwanso kuti the body can be dictated by our thoughts. Zimene zili maganizo mwatu zinga onongezo tupiratu. Ndiye nthawi zonse tipemphe Ambuye ndizoona kuti kukululuka si chintu chapafupi, koma tikumbukirenso kuti kukululuka sitingate kukululuka pa ife toka ndi mphamvu zatu, koma Ambuye Mulungu ndi amene angatitandize kukululukira anzatu.
Ndiponso sindife chabe amene timakululukira anzatu nawo amatikululukira. Ndiye nthawi zonse pamene wina achita chimene sitikukondwera nacho tizifunsa kuti kodi ndi ameneyu chabe amene ndili naye ndi udani kapena anthu ena amandikululukiranso ngati atengera zimene ndimachita angakalenso ndi udani ndine. Ndiye siku la lero tiyeni tionesese kani ya kukululuka kuti Mulungu amafunisisa kuti ana ake azionesa khalidwe lake. Ife anthu timachita zimene Mulungu safuna, koma Mulungu samatitaya ayi. Mulungu amatilandira nthawi zonse. Ifenso tiyeni tionese khalidwe limenelo pokululukira anzatu. Ndiponso mayina amene timachula anzatu monga apasa chisanzo apa ndi amene amapezeka kwambiri mu mabanja mwathu. Opanda pake iwe, chisiru, zonsezi timazichita siku ndi siku. Kodi timaziwa kuti zimenezi zingayikenso maganizo oyipa mwa ife? Ndiye siku la lero ndi masiku onse tiyeni tione kuti abale ndi alongo tili ndi mtima wopepuka pokululukira anzatu. Tizionanso kuti pokululukira anzatu timachitanso zabwino kwa ife tomwe. By forgiving others, we also do justice to ourselves. If we don't forgive others, we are also doing injustice to ourselves. Ndiye siku ndi siku tisamasungire milandu ya anzatu. Timaona nthawi zambiri tingakumbukire zimene mzatu anachita kale patapita zaka 30. Koma zabwino zimene anachita sitikumbukira. Chifukwa chani? Ndiye tipunzirepo punziro kuti sitinalengedwa kuti tizingokumbukira kapena okana ndi maritania azofoka za anzatu ndi kumabalalisa pamalo paliponse kuti anthu ena adanenso nawo. Ndiye vuto la kudana ndi anzatu chifukwa timafuna anthu onse adane nawo. Ndiye si Chikristo chimenechi. Chikristo chathu chimatipunzisa kuti tizikhala ndi mtima opepuka pokululukira anzatu. Ndiponso Mulungu azatikululukira zoyipa zathu. Ndiye abale ndi alongo siku la lero ndi masiku onse tiyeni tione kuti ifenso ndife ochimwa timachimwira anzatu. Ndiye tikusowanso chikululukiro cha Mulungu ndi cha anzatu. Tiyeni tipemphere kuti tikhale ndi mtima wokululuka. Amen.